يا أيها الناس اتقوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، segala puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan karunia dari Allah sehingga kita bisa berhadir di masjid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Banyak kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita sama-sama meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah dengan menjalankan segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan segala apa yang dilarang-Nya. Mudah-mudahan kita semua adalah tergolong sebagai hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam semoga senantiasa terlimpah tercurah kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Mudah-mudahan kita semua adalah termasuk sebagai umat dari Nabi kita yang senantiasa istiqomah mengikuti, mengamalkan segala petunjuk dan sunnah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kelak di yaumil akhir kita adalah menjadi umat yang mendapatkan syafaat dari Nabi yang mulia. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana biasa, insyaallah kita akan memulai kajian kita pada pagi hari ini, dan bersama kita telah berhadir Al-Mukarram Tuan Guru kita. Oleh karena itu, mari kita simak apa yang disampaikan oleh beliau. Mudah-mudahan apa yang disampaikan dapat bermanfaat bagi kita semua, dapat kita amalkan, dan bisa kita, apa namanya, catat dengan baik untuk bisa kita ulang-ulang di rumah dan agar ada bekal yang kita bawa pulang setelah dari sini. Oleh karena itu, tanpa memperpanjang mukadimah lagi, kepada Tuan Guru kita, فليتفضل مشكورا. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وفقهنا في الدين، وعلمنا التأويل، واجعلنا من العلماء والعاملين، واجعلنا من عبادك الصالحين. آمين يا رب العالمين. أما بعد، ucapan puji sama-sama kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan masa dan waktu kepada kita semua. Pada pagi hari yang mulia ini, kita dapat hadir bersama di majelis kita yang kita cintai ini, dan juga di majelis yang diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Mudah-mudahan, semoga Allah membukakan hati dan pikiran kita senantiasa untuk semangat di dalam belajar dan menuntut ilmu. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, salawat beriring salam ke haribaan junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita harapkan syafaatnya, yang kita harapkan belaannya. Mudah-mudahan, semoga kita semua nantinya digolongkan Allah daripada golongan orang-orang yang akan disyafaatkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Bahat hormat, ima tu sude maradu jamaah, kaum bapak dan kaum ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambungan pelajaran kita di dalam kitab Tauhid. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم سائر سلف الصالحين في الدارين آمين. Dan tiada menyamai keadaan segala yang baharu itu akan Dia. ليس كمثله شيء ولا هو مثل شيء. Artinya, tiada mengumpamai akan Allah Ta'ala oleh sesuatu, dan tiada mengumpamai Ia akan sesuatu daripada segala yang baharu. Daripada segala yang baharu. ليس كمثله شيء ولا هو مثل شيء. Tiada mengumpamai Ia akan Allah, tiada mengumpamai akan Allah Ta'ala oleh sesuatu, dan tiada mengumpamai Ia akan sesuatu daripada segala yang baharu. Jadi, sebagai pengetahuan di ita na mesti ita tanomkon di ate-atenta, bahasona Allah Subhanahu wa Ta'ala tiada menyamai Ia akan sesuatu. Tiada mengumpamai Allah Ta'ala itu akan sesuatu. Aha do i maksudna? Inda tola isarupoon Tuhanta i tu na selain ngon Ia. Inda tola isamoon Tuhanta i nangkin tu na selain ngon diri nia. Na selain ngon diri ni Tuhanta i, ima na idokkon makhluk, dan itulah yang dinamakan juga baharu. Na selain ngon Tuhan i, idokkon nangkin makhluk, dan juga dinamakan istilah dengan baharu. Kenapa dia dinamakan baharu? Karena dia adalah mempunyai awal dan mempunyai akhir. Setiap yang mempunyai awal dan akhir, maka dinamakanlah itu juga baharu. Jadi diri ni Tuhanta i inda dong i marsarupoan dot na baharu. Inda dong i nangkin marsarupoan mengumpamaon, sanga pe inda tola ita umpamaon Tuhanta i tu na selain ngon diri nia. Laisa kamitslihi syai' wa huwas sami'ul basir. Nda dong tola kalimat niba mandokkon contohnya Allah Ta'ala itu di timur, Allah Ta'ala itu di barat, Allah Ta'ala itu di langit, Allah Ta'ala itu di bawah bumi. Allah tidak di mana. Karena sebelum ada di mana, Allah sudah ada. Na pe dong di mana, na pe dong tempat, na pe dong timur, na pe dong barat, na pe dong utara, na pe dong selatan, madung adong ma Tuhanta i. Jadi Allah itu ada sebelum yang diadakan. Dan adanya Allah Ta'ala itu bukan karena adanya yang diadakan. Inda ara ni makhluk on so dong Tuhanta i. Adong ni Tuhanta i tidaklah ada sebabnya. Adanya Allah Ta'ala itu adalah tersendiri, dan adanya Dia bukanlah yang diadakan. Makanya adanya Allah Ta'ala itu adalah adanya yang qadim, yang tidak mempunyai awal dan tidak mempunyai akhir. Ima so idokkon ia nangkin, laisa kamitslihi syai' wa la huwa mitslu syai'. Inda tola iumpamaon Tuhanta i songon tu na selain ngon diri nia, dan selain yang dirinya itu tiada menyerupai akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ima so ro kalimat la ilaha illallah. Tiada Tuhan melainkan Allah Ta'ala. Tuhanta i inda mengumpamai na selain ngon diri nia. Inda dong di diri ni Tuhanta i marsarupoan dohot na lain ngon diri nia. Dan yang selain dirinya Allah Ta'ala itu tiada mengumpamai akan dirinya Allah. Jadi Tuhanta i nangkin yang disembah, dan yang selain daripada Allah Ta'ala itu adalah yang menyembah. Ima do na dong, na manyombah dohot yang disembah. Yang disembah dan yang menyembah. Ima i do na dong. Ima nangkin seperti umpama Khalik dengan makhluk, yang menjadikan dan yang dijadikan. Yang menjadikan itu Allah, dan semua yang selain Allah Ta'ala itu adalah yang diciptakan ataupun yang dijadikan. Dan tidak ada yang menjadikan kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dong be be. On ma yakinkononta i di ate-atenta, tanomkononta i keyakinanta bahasona na dong na mangadongkon kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang menjadikan, tidak ada yang menciptakan, baik di langit ataupun di bumi, dan di antara langit dan bumi hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. La ilaha khaliqun illallah. Tidak ada Tuhan yang menjadikan kecuali Allah. Tidak ada Tuhan yang menghendaki kecuali Allah. Tidak ada Tuhan yang memberi rezeki kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harana na sude na selain ngon Tuhanta i yang dijadikan dan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kita tidak boleh mengumpamakan Allah pada yang selain dirinya, dan yang selain dirinya Allah Ta'ala itu tidaklah menyerupai akan dirinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jamaah na dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, i ma so adong ni Tuhanta i marbeda dohot adongta. Jadi adong do di dalam ilmu tauhid istilah wajibal wujud dan mumkinul wujud. Na idokkon wajibal wujud i Allah Ta'ala. Na idokkon mumkinul wujud i ialah semua yang selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumkinul wujud, mumkinul maujud, ise do i? Sudena selain ngon Tuhanta i. Langit, bumi, aras, Lauhul Mahfuz, para malaikat-malaikat, sorga, dan lain-lain sebagainya. Yang selain Allah Ta'ala itu semua dinamakan mumkinul maujud. Aha do maksud ni mumkinul maujud? Bisa Allah adakan, bisa Allah tidak adakan. Bisa iadongkon ia, bisa inda iadongkon ia, terserah dia. Karena dia mempunyai sifat iradah. Iradah itu maksudnya Allah mempunyai kehendak, dan kehendaknya itu tidak ada yang memaksakan. Sesuai dengan kehendak dia, kehendak dia, mana yang dia kehendaki, mana yang dia mau, terserah dia. Karena dia adalah Allah. Tidak ada yang memaksakan bagi dirinya. Jadi jamaah na dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka selain daripada dirinya itu dinamakan mumkinul maujud. Na idokkon mumkinul maujud, boleh ia jadikan, boleh ia tiadakan, boleh ia jadikan, dan boleh ia tidak jadikan. Mokom ni ise, mokom ni adong ni ise do na songon ian? Mokom ni adong ni makhluk on. Anggo adong ni Tuhanta i, kedudukannya yaitu wajibal wujud, wajib ada. Maksud ni wajib ada, mesti ada, tidak pernah ia tiada, karena adanya bukan daripada tiada. Harana adong ni Tuhanta i bukan daripada tiada. I ma so wajibul wujud ia. Tidak pernah ia tiada, dan adanya bukan daripada tiada. Ise do nangkin adong nai ngon na so adong? Semua yang selain dirinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sude makhluk on, na i langitan sudena aha na adong disi, na i bumi on sudena aha na adong di bagasan tano on, di antara langit dohot bumi i sudena. Na mangua do i? Na tola adong dohot na tola na so adong. Ise na mangkarejo ni nangkin? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi adongta on sude adalah menurut kehendak Allah. Menurut kehendak Allah. Ulang baen kehendakmu. Olo, songon dia pe na irancangkonmu, songon dia pe nangkin na iangan-anganmu, na irencanaonmu, maka kehendak Allah itu jika mau berlaku, tidak akan bisa ada sedikit pun kehendak yang bisa berlaku kalau Allah sudah mempunyai kehendak. Jadi, ma so ro istilah manguania, Allah mempunyai kehendak lain, ninna. Ho giotmu songon on do, hape rupana giot ni Tuhan songon on do, ninna. Giotmu da songon giot ni Allah. Giotmu do sanga giot ni Allah. Idia gumenan ko giotmu pado giot ni Tuhan. Giot ni Allah. Itulah yang namanya ridha. Ridha dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau orang-orang yang ridho, sebenar-benar ridho itu tidak ada lagi pertanyaan. Kenapa begini? Apa sebabnya begini? Jadi, alak na ridho i, "Raditu billahi rabba." Aku ridho akan Tuhan itu sebagai pengatur. Iatur Tuhan kita. Alo, umurmu saon songon on. Songon on do, di taon saon songon on ko, tapi ternyata songon on, inda songon na irancangmi, inda songon na irencanaonmi. Maka kehendak Allah Ta'ala itu adalah berlaku kepada yang selain dirinya, berlaku kepada makhluknya menurut ia kehendaki, menurut yang ia kehendaki. Jadi jamaah na dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, inda tola ita manyamaon Tuhanta i, manyarupoon, ulang kon manyamaon, manyarupoon, mangumpamaon Tuhanta i. Allah Ta'ala itu punya tangan, walaupun tidak seperti tangan kita. Ya kan? Inda tola i, nga adong tangan ni Tuhan. Pola ro pe nangkin kalimat-kalimat na adong di bagasan Al-Qur'an i, kalimat-kalimat mutasyabihat na menyerupai diri ni Tuhanta i seolah-olah dia seperti yang baharu, maka itu wajib ditakwilkan kepada yang lain ataupun kepada yang layak, supaya tidak mengumpamai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahat do inang i pola ita baca Al-Qur'an i. Hadis-hadis Nabinta pe songon i do i. Jadi on wajib ma on dialihkon. Wajib ma on dialihkon nangkin pemaknaan nai, pangartion nai, pemahaman nai, wajib dialihkon. Dialihkon tu aha? Kepada yang layak bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima so na manafsir on pe, na mambaca Qur'an on bukan dengan menterjemah. Na bahatan kalak, rade kadang iambang ia ma terjemah ni Qur'an i nangkin na idokkon tafsir i. Inda tong. I tong pengalihan bahasa do i. Anggo pemahaman, penafsiran, beda. Ima so bahat pembahasan di bagasan Al-Qur'an i. Baik ia secara diambil daripada asbabun nuzulnya, begitu juga cara membahas kalimatnya dari segi balaghahnya, dari segi mantiknya. Jadi jamaah na dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita jangan seperti jika sesuatu itu disebutkan Allah dan disebutkan Nabi, dilarang begini, dilarang begini. Bukan hanya itu saja yang harus kita pahami. Kita harus mengambil dari segi pemahaman-pemahaman, baik ia daripada kalimatnya, tutur katanya, asbab-asbabnya, begitu juga dengan segi balaghah dan mantiknya. Apalagi daripada segi usul fikihnya. Jadi, anggo langsung do ita nangkin inda dong penilaian, inda dong pelajaran, inda dong ilmunta daripada segi ilmu-ilmu na inan, ima so bahat kalak na mangua, pupu manyosatkon, pupu mangkapirkon, pupu mansyirikkon. Disebabkon i do i kedangkalan ilmu dalam memahami, yaitu Al-Quranul Karim. Jadi jamaah na dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala tiada mengumpamainya akan segala sesuatu. Ketika adong kalak nangkin mandokkon Allah Ta'ala itu bertempat di langit, ketika adong kalak mandokkon Allah Ta'ala itu ada di mana-mana, maksudnya ada di mana-mana, bukan berarti Allah itu bertempat. Ada di mana-mana, maksudna nangkin Allah Ta'ala itu ada di mana-mana, maksudna aha do i? Kekuasaan Allah Ta'ala itu meliputi akan segalanya. Di mana-mana maksudna disi adalah semua yang ada di mana itu adalah berada dalam kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada di bawah naungan, di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sude na ijadion nia ikuaso ia. Nadong na so ikuaso nia. Semua yang diciptakan dan yang dijadikan Allah Ta'ala itu adalah di dalam kuasanya. Wajib itanomkon di ate-atenta i dohot diyakinkon. Allah Ta'ala itu kuasa atas segala yang Ia jadikan. Dan Allah Ta'ala itu, Dia tidak kuasa pada dirinya. Tu na selain ngon diri nia i do na kuasoi, anggo tu diri nia na kuaso ia. Kalau dia kuasa kepada dirinya, maka dirinya nanti akan bisa berubah-ubah. Setiap yang dia kuasai pasti berubah. Makanya yang kuasa itu dia tidak kuasai akan dirinya. Kalau dia kuasai dirinya, maka samalah dia dengan yang dia kuasai berubah-ubah. I ma sonangkin kuaso ni Tuhanta i ta'alluq kepada segala makhluk. Ta'alluq. Adong di dekat, ida boya nangkin inang di bagasan kitab Tauhid ataupun sifat 20 ma goarna, ta'alluq-ta'alluq. Sifat 20 i nangkin adong ma i istilahna nidongkon gantungan nia, hubungan ni sifat 20 i nangkin tu dia di. Harana na adong on dua ma i do, na manjadion dohot na ijadion. I ma i do i. Na manjadion na dohot na ijadion. Khalik dohot makhluk, yang menjadikan dan yang dijadikan. Maka semua sifat 20 itu ada ta'alluqnya. Adong nangkin hubunganna, adong nangkin kaitanna. Tu dia ia markait? Tidak ada yang dia berkaitan hanya kepada yang dua ini. Kepada Allah, kepada Khalik, dan kepada makhluk. Jadi kuaso ni Tuhanta i, i ma sifat ni Allah, kudrat, iradat i, berhubungan, bersambung kepada yang selain dirinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi anggo dung do ro kuaso nia i, anggo dung do ro kehendak nia i, nadong na bisa manahanna, nadong na bisa mangalihkonna. Apabila Allah berkehendak, maka jadi. Kalau sudah Allah bilang kun, maka jadilah ia. Jadilah ning Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقال المؤلف، وقال رحمه الله تعالى: وأنه يحده المقدار ولا تحويه الأقطار. Artinya, wajib kita iktikadkan bahwasanya Allah Ta'ala itu tiada boleh dihadkan akan dia ataupun dibataskan akan dia oleh kira-kira, dan tiada meliputi oleh segala benua. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala inda tola tu ita nangkin mangode ibaen perkira-kiraan. Perkira-kiraan nangkin inda bisa. Kira-kira na ninna i kan, seolah-olah Allah Ta'ala itu dibatasi. Allah Ta'ala itu dibatasi. Tuhanta i inda tola ibatasi, karena dia tidak seperti baharu, mempunyai keterbatasan. Ita do na adong keterbatasanna. Keterbatasan itu adalah menunjukkan kekurangan, sementara Allah Ta'ala tidak mempunyai kekurangan. I ma so sifat ni Tuhanta i dongkon sifat kamalat, sifat yang mempunyai kesempurnaan. Ita na urang do ita, i ma so terbatas. Adong do batasan-batasanta. Indon 3 kilo ma i na tarangkat nia. Lewat ngon 3 kilo nga da bebe. Marreotan ma i badan nia. Olo. Indon songon on ma i do kemampuan ni on. Olo. Ise do i? Ita mempunyai batas, mempunyai keterbatasan. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak ada yang disebut bagi dirinya batas ataupun dibatasi. Allah Ta'ala itu adalah diri yang sempurna. Diri yang sempurna. Jadi sifat nia na 20 on, asi anggo soni 20 berarti terbatas. Terbatas sifat ni Tuhanta i, inda. Nang gabe na nangkin na 20 on ma i do sifat nia. Bahat do sifat nia, sahinggo sifat ni Tuhanta i sifat kamalat ma goarna, sifat kamalat, sifat yang tidak mempunyai batas dan tidak mempunyai keterbatasan. Na 20 on aha do anggo soni so ibaen 20? Na 20 on aha do so ibaen istilah 20? Karena dengan sifat yang 20 ini, kalau kita pelajari dengan sebaik-baiknya, akan bisa kita memahami, yaitu sifat-sifat Allah yang disebut dengan sifat kamalat. Na 20 on sajo pe ma paham kita aha na idongkon sifat ni Tuhanta i na terbatas i. Jadi jamaah na dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, inda dong, inda tola ita meletakkan kalimat-kalimat yang disebut dengan batas dan keterbatasan bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harana Tuhanta i nga dong ia na so mampu. Ono. Nda dong ia na so mampu. Harana dia adalah menguasai akan segala yang dia jadikan. Jadi kuaso ni Tuhanta i nga songon kita. Kuasonta ntong terbatas do. Na jolo na gogoan do, sannari inda be. Na ikawal-kawal do ma. Mardalan pe angkon iligin-ligin ma mabiar iba tombom. Ligin jolo inanta. Iligin ma ngon bagas i na turun i sampe tu simpangan tu becaan. Aso ma marnangkin lomahan sude pati pardalan i pe na mitir-itir do ma. Mempunyai keterbatasan. Maka bagi diri Allah tidak ada yang seperti itu. Tidak ada perubahan-perubahan. Tidak ada seperti sifat yang baharu. Allah Subhanahu wa Ta'ala sempurna, sempurna. Anggo ita inda, kurang, kurang, martamba tobang, martamba murak. Ano, mur, itarik ia sada-sada. Itarik ia parbinegean i, itarik ia parnidaan i, itarik ia pardalan i, itarik ia nangkin sude tenaga i, olo, itarik ia sude maruba. Berubah. Itulah yang namanya baharu. Jadi, na memberlakuon i nangkin sude adalah di bawah naungan kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sabotulna manyodarkon kita di Allah Ta'ala i tele. Kadang da boi nang manombo, anggo na soni nga ra ita sodar tele. On bayo on, na pe paulu sajo karejona. Anak boru on pe, na pe paulu sajo karejona. Inda ra, padahal ma na tobangan ma ia, na get donok ma mate nia. Hona iboto-boto na get donok ma matemu. Uela ma jolo sehat nia i nia. Marbosar bitis i iba i nia. Marbosar. Inda ong ada mandoa, inda ong ada mangido anak boru i. Akhirna ngo tonga borngin. Ya Allah, ya Tuhanku nia, iapus-apus ia ma bitis ni na marbosar iba. O Tuhanku, tolong. Pamalum ma panyakitkon Tuhanku na, uboto be da Tuhanku pala songon on ma au na mangolu on, ninna sajolo ma. Akhirna iboto ia Tuhan na dong. Olo. Soni dei, ima so kadang sabotulna pola ita kaji, ita bahas-bahas, nga dong na so pade. Pola baik sangka ita tu Allah Ta'ala. Nga dong na so pade. Kadang pe manombo, pala ita bahas-bahas kaji i tele. Ita bahas-bahas kadang manombo, pola dong sada bayo anak boru, merasa sempurna dirinya, merasa hebat dan bangga dengan amalnya, sehingga dia sombong dengan kebaikannya, seolah-olah tidak ada lagi orang yang bersih melainkan dirinya. Rade ibaen Tuhan nangkin zohirna nangkin na sala, tapi pada sebenarnya Allah mau menyadarkan dia. Akhirna sada anak boru nangkin na dia merasa sempurna dengan amalnya, dengan sok dia orang-orang yang suci, ijatuhkon Tuhan tu maksiat. Madabu anak boru i, madabu bayo i tu maksiat. Tapi sebenarnya Allah bukanlah hendak dia memaksiatkan dia, tapi sebenarnya Allah mau menyadarkan dia supaya dia tidak berbangga dan sombong dengan amalnya. Jadi anggo songon i, aha do so songon i tarjadi tu sada halak i, ara ni kasih sayang ni Allah. So sodar do ita bahasona ita adalah orang yang mempunyai keterbatasan. Rade kadang inang songon i, madabu iba tu sala i. Harana ita manusia na momoan sombong, na momoan lupa, na momoan sala. Ma so kadang ro songon i. Jadi sebenarna i dia do, nangkin so nangkin mambaen dosa i, manyodarkon kita supaya kita sadar bahwasanya kita ini tidak luput daripada kesalahan. Akhirna ra ma iba tangis kadang manombo. Dung nangkin marsala, manyato ma marsala, manyato nangkin artina adong mamboto sala niba i. Na saunok naon merasa iba bersih dan merasa suci, inda bisa be na inan. Padahal nangkin orang yang tidak merasa suci dirinya, dia akan membuat taubat, "Astaghfirullah. Ya Allah, ya Tuhanku, ampuni dosangku, tarimo taubatkon." I do alak-alak na icintai ni Allah Ta'ala. Orang yang merasa dirinya bersalah, orang yang bertaubat dan beristighfar senantiasa kepada Allah. Jadi, sebenarna i do tujuan ni Tuhanta. Kadang rade tu sada-sada halak i, pala get iholongi Allah Ta'ala sada halak i, ra madabu tu maksiat. Tapi sebenarnya bukan untuk mau berdosa, mau do manyodarkon iba Tuhanta i. Makanya dalam hidup ini kita harus banyak berpikir. Kenapa bisa terjadi seperti itu sebenarnya? Kalau kita pikir-pikir, dengan baik sangkanya kita, apa yang terjadi dalam hidup ini kepada kita ada hikmah dan tujuannya. Adong hikmahna, adong tujuanna, mau do manyentuh ate-atenta do ita, so ita boto Tuhanta i na adong. Sude kebaikanta i nangon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesalahan-kesalahanta i pe sala na ibaen nia do i tele. Tapi harus kita sadari dengan segi Tuhan. Bukan berarti kita meridhakan dan menyatakan bahwasanya kejahatan itu baik. Tidak. Kita harus menyadari bahwasanya kita ini tidak luput daripada kesalahan-kesalahan dan dosa. I ma sidohonon Nabi dalam hadis, "Kullu bunu Adama khatta'un, wa khairul khatta'una at-tawwabun." Kama qala Rasulullah. Semua anak-anak keturunan Adam itu adalah bersifat salah, mempunyai kesalahan. Dan sebaik-baik orang yang salah itu ialah mereka at-tawwabun. Ise do nangkin alak na at-tawwabun i? Alak-alak na manyosali nangkin, itulah dia mereka orang-orang yang menyadari akan bahwa mereka itu adalah bersalah. Isodari ia, ia na sala i. Asal madung ro sodar sadar iba na marsala i, ra ma i na martaubat i, ra ma i na maristighfar, na mangido ampun tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tujuan yang sebenarnya bukan salah, tapi tujuan yang sebenarnya kita jatuh kepada kesalahan itu adalah tujuannya menyadarkan kita. Manyodarkon kita do, so ita binoto ita adalah na sala i. Maka oleh sebab itu, manusia mempunyai keterbatasan. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak ada batas dan tidak ada keterbatasan bagi dirinya, karena Allah Ta'ala itu mempunyai sifat kesempurnaan. Ita na bisa na so sala. Pasti ada salahnya. Pala ro pe ita lana nga adong salanta, pasti madabu tu sala i. Jadi jamaah na dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pala ita bahas pe nangkin kejadian kejadian-kejadian dasar Allah jadikan Nabi Adam itu sebenarnya ada proses untuk menyadarkan kita yang kita ambil daripada kenapa Nabi Adam salah. Kenapa Nabi Adam alaihi salatu wassalam salah? Apakah Allah Ta'ala itu tidak tahu salah? Tahu. Tapi Allah ingin memberitahukan kepada kita semua, ketika kita bersalah, maka kita harus merasa salah. Makanya Nabi Adam menangis. Begitu dia diturunkan daripada sorganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia menyesal, dia mengakui salah karena dirinya adalah yang baharu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi marsala iba mulak tu Tuhan do. Olo, aha pe dapot na kebaikan i, nangkin ngon Tuhan do rona. Hidayah i, ketakwaan i sudena, olo, ketakwaan niba i, hidayah na ro i di iba, taufik nangkin na adong di diri niba i, semua itu adalah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. On ma nangkin sodarkonon i, nyatoonkonon i di ate-ate niba, ataupun i'tikadkonon i di ate-ate niba, bahwasanya kebaikan-kebaikan itu kita sadari daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita ada melakukan kebaikan, kita tidak boleh merasa baik, tapi kita harus tahu kebaikan itu adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang harus kita syukurkan. Ketika kita susah, susah itu sebenarnya adalah untuk memperingatkan kita supaya kita tahu adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita sabarkan dalam hidup ini. Jadi jamaah na dirahmati Allah, pala italigin hakikat ni nangkin sude sonang na ilen ni Tuhanta i, parkancitan na ro di bagasan hangoluanta on, anugerah mutiara do sude sabotulna na ilehen ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi na adong na bisa, kon na mulak tu Tuhan do sude. Kembali kepada Allah. Kita yakinkan kepada Allah. Kita sadarkan pemikiran kita itu. Dan kita yakinkan hati kita itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima so dohot Tuhan sajo do ita sabotulna. Ima so nangkin pala soni ma ibaen cara berpikir niba di bagasan na mangolu on, maka kita akan pasti bersama Allah Ta'ala. Di mana pun kita pasti bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi disusahi pe iba dohot Tuhan, dihasonangani pe iba terus bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka siapa-siapa yang bersama Allah, siapa-siapa yang hatinya bersama Allah, dunia akan mengejarnya. Ro ma i dunia i, ikojar ia sajo ma iba i. Nga giot pe iba, ipaksa ia so giot. Itulah orang yang hatinya bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebaliknya, siapa-siapa yang ada dunia di dalam hatinya, maka dia adalah mengejar sesuatu yang tidak akan pernah cukup. Mengejar sesuatu yang tidak akan pernah dia dapati dan mengejar sesuatu yang tidak pernah cukup. Ra do ho aya mangkojar na so ra dapot? Loja do i, loja do i. Jadi ma, ulang ko ra loja. Manguo do, ona kojar do ita gari. Bagaimana kita supaya dikejar? Jadikanlah dalam hatimu itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dunia ini akan terpaksa mengejar. Jadi soni ma nangkin kajina. Ulang angkon di waktu sonang nangkin baru marzikir ko tu Tuhan. Di waktu susah pe justru i pe sude bana do i na mangingotkon kita ma i tu Allah Ta'ala. Rasokinta i, sonangta i na ro ngon ia, susahta i, gelisahta i na ngon ia. Mangingotkon kita dengan dua sifat yang sangat mulia di sisi Allah. Itulah dia sifat syukur dan sifat sabar. Syukur itu ada agar Allah menambah-nambah rezeki kita. Sabar itu ada agar hidup ini manis rasanya. Por do rohamu na manis sanga na paet? Ima. Na manis sajo ma gari giot butele. Anggo por rohamu manis, angkon irasoi ho nangkin mangude sifat sobar i. Nda ra i dapot na manis ngolu i. Anggo na irasoan sifat sobar i. Berarti angkon adong do nangkin gelisah susahnya, rintangan-rintanganna, tantangan-tantanganna, sebenarna i mangalehen resep gula manis nai ma i, pala ibarat ni minuman. Maka dia itu adalah bagaikan pupuk pada tanaman. Na get mamupuk na de so ramos. Na get mangua na de nangkin pala ro susah i, na get pamanis ngolu i de. So sonang na mangolu i. Berarti kita harus sabar. Bia do, sobar dope. So itantak na mangaji on. Au pe na lojan maulala boto inang. Malambatan modom na potangin. Loja, tapi kita harus sabar. Kalau mau indah hidup ini, harus kita sabar. Innallaha ma'as sabirin, as-sabru diyaun, sabar itu adalah indah, sabar itu adalah manis, sabar itu adalah terang dan bercahaya. Jamaah hadirin na dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak ada baginya batasan. Inda tola ilen Tuhan ditabaen di Tuhanta i batasan. Ima so na tola ita da bo inang putus asa. Nda tola putus asa. Alak na putus asa i, ima alak na mambatasi Tuhanta i. Au rohangku nga adong ben, na lalu ben. Batas ma manyingkot ningia. On. Nda tarbayar be utang. Tentong inang satiop simpang di Sidimpuan on parutangan ni anak boru i. Simpang Naindunan saon utang. Simpang Naindunan saon utang. Pinjaman ni saon saon. Antong na rohamu so liput ilalai i. Alak na marutang on, arian mabiar kaluar, borngin na tarpodom. Adong do pilihon i sanga na dia dio i, nda sipilihon i. Tapi apa boleh buat? Datanglah masanya seperti itu. Ima so adong na jolo di maso nabinta, sada bayo seorang laki-laki mangadu tu nabinta. Tu bagasan ni masojid ni nabinta i do ma ia nangkin marsimonjak. Aso, na adong seluruh simpang Madinah i utang nia sude. Adong parutangan nia. Na adong be da Tuhanku na rohangku pintu selamat. Tu sadun do ma on ipadonok tu nabinta ni roha nia. Pangabisanna, siap sumbayang subuh, lengisi ma ia songon i juguk di masojid i. Juguk na on inang nangge nangkin na marzikir, mangua do, motar-otar. Motar-otar, mabiar-biar, ni rohangku. Ulang do dong do cek, maron rohangku get manunggui utang ninna. Songon i dei, anggo dung do irasoan sala niba i, sude segala sesuatu i adalah dongan na mangingotkon iba di lala i. Pola iba nangkin ma marsala, adong kasalahan niba, adong songon niba. Lain panaili ni alak di iba, ah, ni rohangku na iboto nia do salangki i, i do sosongon on mata nia tu au i, ninna dei. Jadi on pe ia songon i ma on. So ma ia songon i masojid nabinta i. Na songada i nabinta pada saat i. Dung kaluar sian masojid, kehe mulak tu masojid i. Jadi tibo-tibo sada saat, kaluar nabinta di waktu duha. Di waktu masuk sumbayang duha, kira-kira pukul 7 ma i da bo manyogot di taon kan. Iligi nia nangkin disi bayo on, juguk sajo. Lain ni deia mukona i. Inda tenang deia mukona i. Mabiar-biar songon i. Di samping ni mabiar nangkin, memang muko nia, wajah nia rasa takut. Gemetar, inda dong ketenangan, akhirnya didekati oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, isapai nabinta, "Wahai laki-laki, apakah yang terjadi terhadap dirimu? Apa yang menimpa dirimu? Aku lihat engkau seperti ada sesuatu yang kau susahkan, yang kau pikirkan, yang kau gelisahkan. Ijawab nangkin bayo on urang lobina, "Ya Rasulullah, ahammani dainun, marsak ni rohangkon, dukacitangkon ya Rasulullah, marutang. Na bahatan utangku ya Rasulullah. Di seluruh persimpangan Madinah ini, adong do sude utangku ya Rasulullah." Senyum Nabinta. Manguama ning Nabi, "Wahai laki-laki, apakah engkau mau kuajarkan sesuatu akan doa yang bisa mengeluarkan engkau daripada dukacitamu ini?" "Bala ya Rasulullah. Tentu ya Rasulullah. Olo ya Rasulullah." Tontu tong riang roha nia i, apalagi mantong Rasulullah na mandongkon nai tele, manawarkon nai. "Por do rohamu so tarbayar ko sude hutangmi?" nia. "Olo ya Rasulullah." "Bala ya Rasulullah. Tentu ya Rasulullah." Iajarkon Nabinta sallallahu alaihi wasallam ma doa, "Faqul fi kulli duburis shalah." Pala sumbayang ko, siap sumbayang ko, bacaon ma doa on. "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhl, wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal." Setiap siap sumbayang ko, na lima waktu sehari semalam, bacalah doa ini, wahai sahabatku. Itarimo ia, dung ditarimo ia doa on, dihapal ia doa i, diamalkon ia mon torus-torus. Di suatu saat, tidak lama kemudian setelah itu, ilen Tuhan ma rupa dalan ni rasoki, tarbayar ma utang palan-palan. Na i simpang na indunan ma tarbayar, tamba hari indunan, mur martamba bahat rasoki nia. Alak na ihutangan on pe, alak na ihutangan on pe, inda dong na mangalo be barokah ni doa na iajarkon nia i nangkin. Na iajarkon ni Nabi sallallahu alaihi wasallam. On ma kejadian na onan na terjadi di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah mengajarkan kepada kita supaya kita tidak boleh putus asa. Adong do tong Tuhan. Sadia bahat pe unang utangmu di Sidimpuan on. Olo, banjar tu banjar adong utangmu. Simpang tu simpang marutang. Adong do na songon i, na marutang sajo karejona. Marutang tu sadun, palapang jolo au kelele. Ke tu sadun, keleget marutang au songon on. Na i sadun pe nang tarbayar. Baca ma doa on. Baca ma doa on, insya Allah, Allah Ta'ala nangkan mangalehen kemudahan-kemudahan. Bahkan sebenarnya bukan hanya berhutang, bukan hanya untuk bayar hutang. Insya Allah dengan doa ini kita akan kuat. Nangkan kuat iba, nangkan istiqomah iba, nangkan dao sian iba sifat-sifat yang melemahkan jiwa dan keimanan kita. Doa yang langsung diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam masjidnya, yaitu Masjid Nabawi. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhl, wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Mudah-mudahan dapat kita amalkan bersama. Amin ya rabbal alamin. Wala tahwihil aqtaru, tiada boleh dihadkan akan dia oleh kira-kira dan tiada meliputi oleh segala benua. Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu meliputi dirinya, maksudnya adalah kekuasaannya. Kekuasaan ni Allah Ta'ala itu semua pada yang Ia jadikan. Inda na ikuaso nia itu meliputi diri nia. Harana na ikuaso nia on tiada bertempat pada dirinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inda dong tempatta di diri ni Tuhanta i, nda. Wala huwa mithlu syai', ima sidohonon i nangkin, wala huwa mithlu syai'. Artina, inda tona nangkin ita sarupoon na selain ngon Tuhanta i tu Tuhanta i, songon i jo Tuhanta i tu na selain ngon Tuhanta i. Dibalik, dibalik pe rap na tola, mustahil, mustahil. Laisa kamitslihi wala tuhitu bihil jihat. Wala tuhitu bihil jihat artinya, dan tiada dapat mengelilingi dengan dia itu segala pihak, yakni tiada ada ketentuan Allah Ta'ala itu di dalam pihak kanankah atau pihak kah, pihak hadapnkah, atau pihak belakangkah, atau pihak ataskah, atau pada pihak bawahkah. Karena segala pihak itu adalah melazimkan akan jisim itu, dan jisim itu melazimkan baharu. Jadi Tuhanta i nga tola ita dongkon marpihak, nda dong di diri ni Tuhanta i arah. Arah itu adalah yang Allah jadikan. Arah itu adalah yang baharu. Dan Allah Ta'ala sudah ada sebelum arah ada. Nga dong dope timur, nga dong dope barat, nga dong dope di atas, nga dong dope di bawah. Madung adong ma inang Tuhanta i. On leng idongkon ko dope di langit Tuhanta i. Sebelum ijadion langit, idia Tuhanta i? Kan soni buseng ma i parsapana. Ima sonang ge cocok i, idongkon Tuhanta i di langit. Aha do na idongkon nangkin na cocok? Kuasa Allah Ta'ala itu meliputi langit dan semua seisi langit. Kuaso nia i adalah ta'alluq kepada segala apa yang ada di langit. Tai idongkon nia di Quran i Tuhanta i di dunia on do nia buseng. Kan dipature-ture alai. Aha ma ibaen ni alai dalilna bahasona Tuhanta i di dunia on, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dan dianya bersama kamu di mana pun kamu berada. Berarti Tuhanta di dunia do on. Anggo ro na sada i langit do nia. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Marbada-bada ibaen kalai dalil i. Padahal nangkin aha do penyalahgunaan paham di dalam ayat-ayat tersebut. Jadi ima so nangkin ayah inang, ita na hidup di akhir zaman on harus berhati-hati betul, apa namanya, mempelajari baik ia ilmu akidah, baik ia ilmu tauhid, baik ia ilmu fikih, baik ia ilmu tasawuf. Jadi ilmu tauhid aha do on? Mengenal siapa yang kita sembah. Mengenali Allah Ta'ala i, ise do na ita sombah i. Jadi pola tasawuf i aha do i? Adab kita untuk menyembah kepada Allah. Ima so porlu tasawuf. Songon dia do adobta na menyembah i tu Allah Ta'ala. Berarti angkon na bersih ate-ate niba daripada yang selain Allah. Itulah adab kita menyembah kepada Allah. Sumbayang kita denggan. Denggan do amalta i, tai rundut di ate-ate niba. Sumbayang anak boru ninna. Allahu Akbar. O, na khusuk ma daboto ni da. Tai na sego do i bagasan. Aha do, baen adong do rupa adong na nida nia so songon i parsumbayang. Amal na pade i tai i bagasan sega. Deges do na i karejoon nia i, tai di ate-ate nia sega tu Tuhan. Aha do nangkin, ara ni bayoan do, ara ni anak boruan do, ara ni baen na ro do guru i, ara ni baen na dompak ison do amangboru, ara ni baen na dompak ison do tulang, kehe bayo sumbayang magorib tu bagasan. Tu dia, tu masojid. Oh, na ringgas bere sumbayang ning tulang na tong. Olo, olo ya. Dompak nia buseng antong. Olo. Dompak sebege alak lain i kan. Tentong dung mulak tulang nia 3 ari di bagas i. 3 ari di bagas i mangulangi marsilaturrahim. Ke sajo tu masojid magorib. Mulak tulang nia habis. Dalan tu masohit i pe naung ada nida ia be. Berarti beramal karena yang selain Allah. Maka adab kita, supaya kita tahu adab beramal, beribadah kepada Allah, pelajarilah tasawuf. I dei, ima so tasawuf i na pade dei. Ulang pasala-sala tasawuf i, inda dong na sala isi. Tauhid i pe sifat dulu pe na sala dei, na inda dong na sala isi. Na benar dei, na manyalaon nai na sala, aso, karena kita dalam sifat 20 itu mengenal akan siapa yang kita sembah. Jadi fikih i adong do songon guru nia, nda cukup kita di fikih na maramal on. Fikih itu adalah mengenai tentang sah dan batal. Pola porroanta so sah amalta i, so sah ibadahta i, mamboto na botal na dia, mamboto nangkin idia syarat-syaratna, idia rukun-rukunna, idia na mambotalkonna, idia sunnah-sunnahnya. Pelajarilah fikih. Nah, jadi na tolu on, on ma na idongkon ilmu fardu ain. Jadi anggo na adong adab niba, inda deges ate-ate niba, nangkin na maramal i, na maribadah i, itu pun akan ditolak oleh Allah, karena kita beramal bukan lagi karena Allah. Songon dia hita maramal karena Allah, kita harus tahu, kita kenali dirinya. Bagaimana kita supaya beradab di dalam beribadah itu? Kita harus belajar ilmu tasawuf. Jamaah hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak ada bagi dirinya, yaitu yang dipahami dengan pihak. Inda layak tu Allah Ta'ala adalah mempunyai pihak, mempunyai arah, mempunyai tempat. Setiap arah dan tempat itu melazimkan ia akan jisim. Melazimkan ia akan anggota, melazimkan benda. Maka itu adalah mustahil bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bermula Allah Ta'ala itu maha suci daripada pihak dan maha suci daripada jisim, on ma insya Allah kajinta nangkan na ro. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا الطف بنا واجمعا شملنا بحبيب لنا فعليه السلام. ربنا أنت رحيمنا هو شفيعنا حين يوم الندم، وهو يسقي لنا عند حوض المنى، فهنيئا لنا بجوار الإمام في النداء جاءنا به يا سعدنا، فأجاب لنا أمتي يا سلام، قد صفا وقتنا ورغد عيشنا به يا بختنا ووفانا المرام، من أراد بنا وبمجمعنا، حسبنا ربنا عند قائد الأنام. ربنا أحينا بالتقى في الدنا من عذاب قنا لا نخاف في الزهام. ربنا اغفر لنا ولآبائنا ألحقا بيننا في مقر السلام. ربنا اغفر لنا ولآبائنا ألحقا بيننا في مقر السلام. ربنا اغفر لنا ولآبائنا ألحقا بيننا في مقر السلام. ربنا اغفر لنا ولمشايخنا ولإخواننا المسلمين يا سلام، واحفظا ديننا من ديون احمنا، واختما بالتقى عند حسن الختام، والصلاة على من سما وعلا، زار رب العلا، حاز أعلى المقام. Jamaah sasudena na dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulang lupa, sebentar lagi dan tidak lama lagi kita akan sampai pada hari Asyura. Hari Asyura adalah hari yang sangat mulia, hari yang kita tunggu-tunggu untuk kita mengisi hari itu dengan amal ibadah. Adong kira-kira 10 amal yang penting kita amalkan pada hari Asyura. Insya Allah, hari Asyura jatuh pada hari Kamis, ya. Kamis. Ari sadari on nangkin ari keenam, ya. Keenam daripada bulan Muharram. Yang pertama, perbanyak salawat pada hari Asyura. Pabahat salawat. Na paduana, berpuasa pada hari itu. Na patoluna, at-tausi'atu 'alal 'iyal. Padeges dohot pabahat nangkin balanjo. Olo. Patabo mangan, patabo panganon, ipabahat parabun. Ala, ipabahat parabun ni alak bagas niba, keluarga niba. On da karejomu, i ma na manta. Insyaallah, insyaallah. Ulang hamu mangilak-ilak da. Sallu ala Nabi. Kinan ma sannari, isarsaran ma sude uncang-uncang i. Olo. So deges nangkin parabun ni inanta on bo. Olo. Soni do daganak, khususna pada hari i, senangkan keluarga. Buatkan masa istimewa. Aha nangkin tujuanna? Supaya Allah memurahkan rezeki kita setahun itu. Amin, ya Allah. Ya Razzaq. Na bahatan on, mancubo on, bahkan mangamalkonna, memang terbukti murah rasoki. Kemudian al-iktihal, bercelak mata. Marcolak. Ari sadari pake ma colakmu. Disunnahkon, baik ia laki-laki ataupun perempuan. Rasulullah itu orang yang senang memakai celak. Rasulullah setiap tidur, di setiap tidur bahkan dia bercelak. Nabinta mamake colak. Cuma ulang sala apuskon. Betul-betul di antara ni pelupuk mata on do nangkin. Aha ni pertumbuhan ni rambut mata on na ginjang dohot na toru, isi ma iba ninna. So bisa dapot aek ni mata i, aha nai, bekas celak i. Dan dihisap dia dan akan bisa berfungsi untuk kesehatan di mata. Jadi termasuk amalan Nabinta bahat nangkin marcolak. Termasuk amalan di 10 Muharram memakai Make cela. Kemudian na seterusna termasuk bersedekah, marsidoka. Marsidoka, aha ma na tarsidokaonmu, sidokahkonon. Arambirmu na marbatu, sidokahkon arambir. Pala parjagal ko nangkin, bakwan-bakwan do nangkin jagalmu na dia, lehen sanga isi alak na mamolus. Olo, bungkus, indon nimmu, lehen di alai. Nggonon ma i sabetulna sada, pola ikaji nangkin termasuk sebab-sebabnya, ibaen nangkin marsidoka sahuta, ima dohot nangkin mengadakan bubur Asyuro. I do sabetulna i. Jadi bubur Asyuro on mambaen ia bukan pribadi, bukan di masing-masing. Jadi sebetulna mangumpul nangkin sude sahuta i ibaen danon. Au nga adong danonku guru nia, jaung do na adong nia, oban jaung. Au inda dompak adong jelok dia, oban jelok. Olo, songon dia ma so deges nangkin bubur Asyuro on. Alhamdulillah, pola di hutanta, satiop taon, rade kadang manombo 25 kuali bubur i. Pola di hamian. Dilihat, diligin nangkin musim nai ma. Dung masak, iumumkon ma i tu sude masyarakat Desa Huta Holbung, dalam sada keluarga, anso marsioban rantangna be, tai ulang rantang na godang nia. Olo. Na habis do ntong roham, songon dapot dope na i tobi saban. Jadi sahuta i mangan bubur Asyuro sude. Rap marsipangan nangkin aha na jerih payah ni alak. Harana isi ma sude, deba danon do, deba nangkin arambir, rap nangkin ipangan jerih payah ni na marjiran dohot na martetangga. Jadi memperbanyak sedekah, marsidoka. Kemudian na satorusna, mashu ra'sil yatim, menyapu kepala anak yatim, isapu ulu ni anak yatim i. Pola anak yatim piatu guru nia, apalagi mantong. Olo, tapi yatim, kuncinya yatim. Isapu ma ulu nai. Isapu ulu nai ngon belakang, songon on, dohot tangan kanan niba. Isapu. Ngon belakang tarik tu ginjang. Dari belakang tarik ke atas. Kenapa harus dari belakang ditarik ke atas? So ulang bile. So ulang bile dakdanak i, so manaik derajat nia. So ulang layas roha ni alak saro di tana. Makanya disapu kepalanya. Jadi otomatis dakdanak i pe jiwa nia i nangkan bisa semangat, pala songon saro di tana, mulak tondi nai tu badan. Bope nga adong ayah nia tai, dia merasa ada ayahnya. I ma nangkin i tujuan kenapa kita sapu kepala anak yatim itu dari belakang naik ke atas. Dia ulang manyapu sajo. Lehen do 2.000, 3.000. Harana hona tagian lalo manyapu-nyapu. Angkon na adong do epeng nantong na tele. Sanga na malenon muntong aya. Olo. Bersedekah, ilen sanga naha. Jadi itu tujuannya. Jadi, i ma kira-kira nangkin amalan-amalan yang perlu kita amalkan pada hari Asyura. Kemudian mandi. Adong dope tambana. Mandi. Mandi pada hari Asyura. Mandi pada hari Asyura maksudna kita bersengaja maridi. Marsangajo hita na maridi di hari Asyura i. Marsangajo maksudna, sengaja aku mandi pada hari ini karena Allah Ta'ala. Ataupun sengaja aku mandi hari ini pada hari Asyura karena Allah Ta'ala. I niat ni sude isi ma i. Membersihkan diri, semoga dengan adanya mandi itu hilang semua dosa-dosa kita, hilang semua penyakit-penyakit na adong di badan niba. Dohot hidup nangkin aha do i kebaikan-kebaikan di iba sude. Jadi niat ni sude, aha na ikarejoon i manghidupkon iba di bagasan sataon i. Hidup ni kebaikan niba, lebih sehat iba daripada tahun yang lalu. Songon i juo nangkin dilehen Allah Ta'ala kebaikan-kebaikan di sataon i, umbahat kebaikan-kebaikan lehen Tuhan taon tu taon di iba. On ma na porlu na paling ita amalkon, yaitu pada hari Asyura. Insya Allah, kalau tidak silap, akan jatuh pada hari Kamis, insya Allah Ta'ala. Jadi pala puaso di sadari, dapot ko ma i pahalona dua. Pahalo nangkin ari Kamis puaso, na paduana pahalo hari Asyura. Jadi nangkon be niatkon ari Kamis be, niatkon ma puaso hari Asyura, maka pahala puasa hari Kamis itu akan menempel dan akan mengikut pada niat kita puasa pada hari Asyura. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، واجعل مساءنا مساء الصالحين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم بارك لنا وفي أولادنا ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. اللهم بارك لنا في صاعنا وفي مدنا وفي ثمرنا وفي رزقنا وفي مدينتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ببرك وبحرك أجمعين. اللهم من أرادنا بسوء، اللهم من أراد الإسلام بسوء، اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بسوء فأشغلهم بنفسهم يا قوي يا متين يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم بك نستغيث فأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami telah berada di bulan yang sangat mulia, ya Allah, di bulan Muharram, di awal bulan daripada tahun Hijriah, ya Allah. Berikan yang terbaik dan yang lebih baik bagi kami pada tahun ini dibandingkan daripada tahun-tahun yang lalu, ya Allah. Amin. Ampunkan semua dosa-dosa kami, ya Allah, segala kesalahan kami dan dosa kedua orang tua kami, dan dosa semua keluarga dan para leluhur kami, dan dosa semua guru-guru kami, ya Allah. Amin. Ya Rahman, amin, ya Rahim, ya Mujibas Sa'ilin, amin, ya Mujiba Da'watal Mudtarrin. Ya Allah, tolonglah kami, ya Allah. Bantulah kami, ya Allah, agar kami selalu melangkah dan hidup pada jalan-Mu, ya Allah. Segala kesusahan kami dan segala ujian-ujian yang ada dalam hidup kami ini, ya Allah, sertai kami untuk menghadapinya, ya Allah. Berikan kepada kami ketabahan dan kesabaran, ya Allah. Ya Allah, tanpa dengan-Mu hidup ini, kami tidak akan bisa mampu sesuatu pun yang akan kami perbuat. Dan tidak ada yang bisa kami jadikan dan ciptakan, ya Allah, melainkan hanya Engkaulah yang Maha Kuasa dan yang Maha Berkehendak. Ya Allah, ya Tuhan kami, tempatkanlah kami, posisikanlah kami di tempat yang sebaik-baiknya menurut ilmu-Mu, ya Allah. رب أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. Amin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Amin. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Amin. وصلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منا ومنكم تقبل يا كريم. Jazakumullah khairan ahsanul jaza kepada Al-Mukarram, Tuan Guru kita, yang telah menyampaikan berupa ilmu dan tausiah bagi kita semua. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan dapat bermanfaat bagi kita semua dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menjaga ibadah kita, menjaga kita, dan senantiasa dalam keadaan sehat walafiat sampai kita bertemu di hari Ahad yang akan datang. Oleh karena itu, terima kasih kepada semua yang telah hadir dan terima kasih kepada 120 lebih pasang mata yang juga ikut bersama kita menyaksikan kajian ini melalui live TikTok. Mudah-mudahan bisa kita istiqomah hadir setiap hari Ahad ba'da subuh. Oleh karena itu, jangan lupa mengajak serta keluarga, kaum kerabat kita untuk senantiasa hadir di kajian kita ini. Demikian, mari kita tutup pengajian kita ini dengan ucapan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiik, hayakallah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، يا واسع الكرم. والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله. بارك الله فيك. Siap, Bang. Ustaz, kirim ini, Ustaz. Siap, siap, Bang, siap. Iya, mantap ini. Iya. Ini mau dikaji kita tiap Tauhid. minggu. Iya. Tapi kurasa jemaah nggak tahu. Iya. Iya, lanjut, Bang. Coba buka mai di YouTube. Iya kan? Halo. Halo. Keluar. Kalau banjir tanggal saya. Tanggal, tanggal. Iya. Halo. 1 Juni. Juni. Terima kasih yang sudah menonton, terima kasih yang sudah tap-tap layar. Barakallahu fiik. Sampai ketemu di hari Ahad yang akan datang ya. Setiap hari Ahad bersama Al Ustaz Al Mukarram Haji Muhammad Ridwan Amiril ya, atau Tuan Na Berkat, setiap hari Ahad ba'da subuh jam 6 sampai jam 7 atau setengah 8 ya. Terima kasih kepada Bang Ramlan Hasibuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya. Setiap jam 6 ba'da subuh di Masjid Raya Lama ya, Jalan Haji Agus Salim ya, atau di depan Pasar Pajak Batu ya. Bagi yang mau ikut kajian gratis setiap hari Ahad ba'da subuh ya, jam 6 di Masjid Raya Syekh Islam Maulana ya. Barakallahu fiik. Bagi yang mau hadir ikut kajian bersama Tuan Na Berkat setiap hari Ahad atau setiap hari Minggu ba'da subuh ya, di Masjid Raya Syekh Islam Maulana atau Masjid Raya Lama. Barakallahu fiik. Tim sukses di balik kajian, Ustaz Anwar, barakallahu fiik. Izin pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Assalamualaikum.